ia gitalgipa video-na rimchaksoa. Ripengrang, da·alde anga dingtangmancha na·simangna ia nokkap suaniko na·simangna mesokatna gita am·enga. Iano chinga da·o nok dongna gita ian gitalgipa nokkapko chinga suenga. Niatbo ian dakpile chuaka. Iako suenga chinga ia nirike. Nirike suenga. Ian nidakeni kam ka·en video-rang tarina somain man·piljaenga. Da·o nok rikna nangenga ta·rake. Je biapon chinga dongachim, ua biaponi chinga dingtang ianona da·al jipana gita nangenga. Uni gimin chinga tarak tarak nokkaprangko suenga. Da·o hai nokkap suaniko na·simangna mesokatna, hai joljol niangna. Dakpile chuaka. Iako chinga da·o bakenga. Tanggitik. Dakpile chuakako. Unoni nirike. Ia gimik. Ia cho·gipin a·kiko maidake galenga. Da·o na·simang nikna gita man·gen. Chinga mande dongjani gimin an·tangtanggen bostarango sale galengjok. Mamung dongjani gimin. Bostarang dongani bosta salrurangna am·enga. Da·o nikna gita man·gen na·simang. Anga na·simangna mesokatgen. Maike kam ka·enga. Bostao gatemingna. Bostao gatemingna salrurangengaro. Ia nike bostao gatemingna hako salrurangna am·enga. Ia. Iani salruangenga nike. Ia, sukonga nike. Sale kal·na. Ai, gaduna de·pabo. Sa gaduna am·emo. Lagi sama. Tangka paisaba dongja. Manderangko hajira ra·naba. Ini an·tangtangha galengjok. Tangka paisarang dongja silo. Ia, nirike. Nirike salango nirikbo. Salangko. Ua nikenggen angni buri salangko. Da·o angaba salangnajok. Ia. Ia nike gatenga. Angkin bang·a ine mine do·orangba ino cha·enga, pangnan. Ramram angkin bang·ama. Dakpile. biapchona. Maidake biapchonoba alam nok te·sa te·gni chakomangba a·gilsako salko re·atna mangmang alam nape dongchakna man·oba ong·aijok. Biap dal·oba, biapchonoba dongtoaia. Uni gimin man·a sitebite mande dongte dongte, ka·singsin tarite tarite biap dal·angnaba donga. Ichi bakako man·dapgen bakangna. Ja·mano ka·sin ka·sin uchi bakako bakanggen, sorokchi bakako. Nike galatenga. Indakemna ripengrang, da·alde ia ha·a den·ani nokkap bakani vlog video-kode ianon dontongna gita am·engaha. Uni gimin jerang gital ong·e ia nokkap bakani vlog-ko nisoengachim, angni channel-ko dakchakatgija ong·ode, subscribe ka·e dakchakatpachina sakantiko mol·molatenga. Video-ko namnikode aro share, like aro comment ka·atpachina mo. Aro bell icon-koba sikdepna nikabo, jekode gital gital video upload ka·on na·simangna sokana gita man·gen. Sakantikon mitela. Indake ia angni nokkap den·ani vlog video-ko ianon dontongna gita am·engaha. Sakantinan bye bye. Sakantinan bye bye.